Eh, man booni o la gbaŋ lala. Eh, ŋun bɔŋɔ a yɛn nya ka naa nyɛ ʒiya ka mali gbaŋ lala. Eh, Shee Fidel the baddest. O prove to wrong kama ya Taka Music. Eh, yama bi chiri zoora. Eh, what is your thoughts about this show? Eh, n chɛa tin kana ti nyɛ shɛm maa, alhamdulillah, ti paɣaya pam. And album, album maa maa faya n nyɛli, so ka show maa gba ka easy, so it's impressing the chaŋa viɛnyɛla. Okay, Taka Music boss to promise it's a concert. Niriba yɛn niŋ la biggest concert. He can't say it's Thomas concert, but it will be a bigger concert. How are you people prepared? Ni niŋ la concert maa ti fa. Eh, n chɛ shili maa ŋun bimi zaŋ saha maa ka tili ku kpalim gora because a kana ti hali sambani nim di sebiri ti pam because di niŋ dama yaa kana niŋ o maŋmaŋ show. Ɛhɛn, niriba ka ti ku chɛm performer tira and fans maa bi guhirila ti maŋmaŋ project ni ti yina, so ka easy din kana. Okay, gbaŋ la maŋmaŋa bee zuu o sampia that Taka Music will come up with the biggest show ever. We really appreciate the puya pa anye time set.